Toby Jones, y gig gornel tuag at y postyn pella. Mike Williams yn codi. Y peniad yn rhydd gan Williams, ond y methu chyfeirio hi tuag at y gol. Paddy Rutter, gig hir. Peniad rhydd gan Ryan Sears. Flic ymlaen gan Rushton. Chydig o gamddealltwriaeth yn y cefn rhwng Heath a Mike Williams. A mae'r dyfarnwr yn pwyntio at y smotyn. Y trosedd gan Joe Heath ar fenthyg o gei cona. Mi dynodd o Luke Bamford i'r llawr. A cyfle'r Drenewydd fynd ar y blaen wedi 20 munud. Alex Fletcher i'w chymryd hi. Paddy Rutter yn y gol yn arbed. Y golwr ifanc yn dyfalu'r ffordd cywir. Doedd hi ddim y gic o'r smotyn ore, ond mae'n parhau'n ddisgwr. Williams y gic gornel, y peniad allan gan Joe Heath. Cyrsion i chodi hi nôl tuag at y cwrt. Mae dan drwyn. Paddy Rutter, mae Neil Mitchell yno. A doedd hi ddim yn drosodd ar y golwr yn ôl Nick Pratt. Mae'r Drenewydd ar y blaen. Mae chwaraewyr a thîm hyfforddi Llandudno'n gandryll. Maen nhw'n grediniol fod hon yn drosedd gan Mitchell ar y golwr. Ond wedi 23 o funudau mae Robinied ar y blaen ar Barc Maes D. Toby Jones at y postyn pella mewn mynd. Nick Rushton yn tacluso i'r Drenewydd. A Rushton cyfle i wrth ymosod, mae ganddo fo'r cyflymder. A mae Alex Fletcher yn rhithro drwy'r canol hefyd, mae ganddo fo gymorth. Ond Rushton i weld yn mynd i hun, yr ergyd yn wan yn y diwedd. Yr hediad yn gry, ond y ergyd yn unsal. Callum Mackenzie a Gavin Cadwaladr wrth y lliw heno. Chris Hughes wedi wahardd. Joe Heath creu lle am y bas. Doedd o hyd i Mark Williams yn y cylch canol y floedd gan Toby Jones. Mae'n rhydd allan ar y dde. Jones cael ei annog i dorri fewn ar y droed. Chwith Jones, yr ergyd yn isel, a Dave Jones yn arbed i'w chwith. Dave Jones enillydd gwobr chwaraewr y rownd yn y rownd diwetha yn cadw'r Drenewydd ar y blaen. Craig Williams ar arwydd, y gig gornel cael ei chwipio fewn. Miles Evans ar peniad, ond y bil yn cael ei chlirio oddi ar y llinell. A mae chwaraewyr y Drenewydd yn sicr fod hon wedi croesi'r llinell. Yr arbediad gan Rutter, fel oedd y bil gyfa dros y linell. A mae Iwan Williams yn dod i'r cae fel eilydd am y tro cyntaf i Llandudno tymor yma. Matty Williams, digon o le ag amser i fesur y bas yn berffaith tuag at Toby Jones yn rheoli'n hyfryd. Toby Jones yn llithro heibio'r amddiffynwr yn hawdd, ond mae Williams yn y cwrt, ond Lee Thomas ar cynnig heibio'r postyn. Wel, mi oedd y rheolwr Iwan Williams yn y cwrt y fanna, ond safle gwell na Thomas, swn i feddwl. Cam stori fydde honest os e Iwan Williams wedi sgorio, sŵr fydde yna ddathlu di bod wedyn. Jones cic gornel arall, ond hwnna'n lot rhy bell, gwastraffus gan Llandudno. Kieran Mills Evans yn clirio, mae Nick Rushton ar ei holi, mae Paddy Rutter di ddod yn bell oddi ar ei linell, a Rushton sy'n cael at y bil gynta. Ac mae Rutter mewn trwbl fan hyn. Nick Pratt yn mynd i'w boced, cerdyn coch i'r golwr ifanc. A dos gan Llandudno ddim golwr ar y fainc. Mi fydd rhaid i Iwan Williams wisgo'r menig am y munudau ol yma. Cicrydd yn hwyr yn y gêm, mae pawb i fyny gan Llandudno. Os na ddrama'n hwyr, Williams ar peniad. Ond y Drenewydd yn clirio. A pwy fydd y gyntaf at y bil, mae Nick Rushton wedi ennill i, a mae'n ras rhwng Rushton a Toby Jones. Nick Rushton i selio'r fuddugoliaeth. A mae'r Drenewydd ymlaen i'r rownd cyn-derfynol. Nick Rushton i selio hi am siom i dîm Iwan Williams. Oedd rhaid iddyn nhw fentro. Ond y Drenewydd heb ennill y gwpan ers 1895. Maen nhw ymlaen i'r pedwar ola. Rushton yn i selio hi. Yeah, it's a great feeling. I thought we were value for it as well, really. I thought first half we had control of the game. We created some chances. You know, we obviously missed a penalty, scored a goal, got 1-0 in front, and then second half the way the game went, they had a little bit of possession without ever really hurting us. I don't think our goalkeepers had a real save to make. And then we've had a couple of chances on the counter attack. We feel we've had a perfectly good goal, not given, which was the header that was over the line. So, and then we've sealed it at the end with Nick's goal. So look, delighted, huge effort from the players.
you know, it's coming up here on a Tuesday night. It's a long way. You know, so we had a couple of players didn't get here till sort of half an hour before kick-off. So to go and play the way they've done and get in the semi-final for the club's a magnificent achievement. And you know, we'll look forward to the semi-final in a few weeks. Oedd y chances ddim llawer yna, ond eto oedd gyda ni'r territory gyd ac wrach ddim just y bel diwedd na i gael ei mewn i ardal lle sy'n ni wedi cydru wneud rhywbeth efo i dweud gwir, ond dwi'n newydd ddod allan o'r stafell newid dwi'n ac mae jyst i gweld be mae feddwl i'r ogia, because maen nhw'n hollol deflated i mewn ac sy'n ni wedi gyd i gofyn dim mwy gynnyn nhw, dweud gwir.